Shiga ni hpe hkam dat lang ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2023 June lai shata 27 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn, Maji Bum mare na mung masha ni hpe dum nta nnan gaw gap ya nga ai shiga. Uru Ginwang Ginjaw Pat Jasan Komiti, Ginra Daju Pat Jasan Komiti ni, du na shaning masum ning laman na, pat jasan bungli masing bawng ban hpawng galaw ai shiga. Lahkawng lang na Hukawng Ginra Daju Pat Jasan Komiti hkrum ra hpawng galaw ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Sinna Ginwang Ginjaw Komiti kaw na woi awn nhtawm, Laksan Danai Ginwang daw, Maji Bum ninghtawng kata nga ai mung masha ni hpe mare nnan shara masat ya let, dum nta htinghput dingra garan ya nna, dum nta gaw gap ya ai lam nga ai. Sinna Ginwang Ginjaw Komiti dawdan masat shagrin ya ai hte maren, gaw sharawt gaw gap ja sai, Maji Bum ninghtawng, Maji Bum mare nnan hpaw poi hte, mare wunli la akyu hpyi hpawng hpe mung, lai wa sai June lai shata 22 ya shani galaw sai rai nna, dai lamang hta Sinna Ginwang Ginjaw Pati Komiti tingnyang up, Du Kaba Malang Myu Saw hte rau, magam dap de na myit su salang ni, makam masham hpung woi sara kaba ni, saw shaga da ai manam ni hte, mare kanu kawa marai 150 jan sa du lawm ai re. Maji Bum mare hta mung shawa ni a dum nta ni hten za wa nna, nga shara grai yak hkak wa ai majaw, seng ang ai asuya kaw na gaw gap ya ai lam rai nna, htinggaw mi hta dum nta wang pe 90 hpra masat garan ya let, gaw gap ya ai dum nta ni gaw, pe 9, pe 10, pe 12 grup yin dam ai re nga nna, Maji Bum mare gaw gap komiti amu madu, salang kaba, U Hku Zau Mai tsun ai. Yawng galaw ya ra gaw, mung shawa nta htinggaw gaw 50 rai nga. Yang gaw ya anhte gaw gap ngut ai gaw yawng rang, 36. Rai yang nta kaba ngu na ndai se pe, se na pe, ndai ni hpe gaw anhte ya ngut ta hpe gaw, 10 ngut ta hku re. Yang gaw ku pe nahkan pat le hpe gaw anhte 26 ngut ta ya lu sai. Yang gaw naw galaw, tut galaw ra gaw, nta kaba gaw se pe, se na pe ngu na, ndai gaw kru naw ra, yang gaw ku pe pat le ni hpe gaw anhte matsat naw gaw gap ya ra lam ni nga ai. Gaw gap lam hpe lai wa sai 2022 December shata 12 ya shani kaw na gaw gap hpang wa ai rai tim, kawng lam, hka lam, yak hkak dut dang ai majaw, rung rai htaw shalai la na matu, grai yak hkak nna, aten shata mi jan htaw shalai la ra mat ai lam, gaw gap komiti salang ni tsun ai. Ya aten gaw gap da lu sai dum nta 36 rai sai hte, dum nta 14 hpe naw matut gaw gap sa wa na masing nga ai re. Gaw gap da ngut sai dum nta ni hpe, mare kata nga shara dum nta hten za mat ai ni, dinghku kata yak hkak nna, asak kaba ai hte ma gadi lawm ai gun dinghku ni hpe ning shawng jaw ya ai re lam mung na chye lu ai. Maji Bum mare hpe ya aten seng ang ai KIO asuya, yu lakawn madi shadaw lam woi nga ai rai tim, hkawm sa hkrun lam yak hkak ai shara re ai majaw, lam shagu hta grai naw yak hkak nga ai re hpe, shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba daju, Sinna Ginwang Ginjaw kaw lahkawng lang na, Hukawng Ginra daju, Pat Jasan Komiti hkum ra hpawng hpe, June lai shata 27 ya shani hpawng hpang nga sai re. Ndai hpawng lamang hta Pat Jasan magam bungli galaw sa wa ai hta, grau nna masan sa awng dang lam lu na matu, madung yaw shada let galaw ai re lam, Sinna Ginwang Ginjaw Pat Jasan amu madu, salang kaba, Gau Zam Ja Gun nan tsun ai. AIFC hte coordinator ni, ginrun ni, ndai langai hte langai rung hkri dun lam i ling n byin ai, ndai hpe madung ling byin na matu i bungli grau masan sa wa na matu, ndai ngu ga la, dai hte seng na madung hpawng ai lam re ai. Rai na masum hta gaw ya anhte ginjaw jum jang komiti kaw na, ya anhte matsun wa i, lam san wa hte maren ya rim ahkyak la lam madung i shada mi hta, yawm yawm kani dut shara marai hkawng rim ra nga rim jaw, ndai hpe anhte gara hku hkrang shagu sa wa na ngu ai lam re ai. Yang mali hta gaw nang ya anhte ginra daju kata kaw, ya ndai anhte coordinator hte seng ai, data documentation ndai i masha san pang la ai ndai hte seng na, madung ya anhte i galaw sa wa na hku na, dai ni na zuphpawng kaw, bawng ban dawdan ai lam re. Hpawng lamang hta dawdan minit hpe sang lang dan ai lam, DIFC coordinator ginra rung hkri dun lam hpe sang lang dan nna, bat jasan magam bungli shang wa yang, rim ahkyak la ai lam ni hpe gara hku galaw sa wa na ngu lawng lam ni hpe mung bawng ban jahkrup la sai re. Lahkawng lang na Hukawng ginra daju bat jasan komiti hkumra hpawng hta, Sinna ginwang ginjaw party komiti amu madu, du kaba Pawm Mung Ra hte rau, magam dap de na lit nga ai salang ni, Myitkyina ginra bat jasan komiti, Laga Bum bat jasan komiti, Hukawng ginra bat jasan komiti, Danai ginra bat jasan, Sumpwi Yang ginra bat jasan komiti salang ni, coordinator, DIFC salang ni sa du shang lawm sai re hpe, shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai. Uru ginwang ginjaw KIA masat 9 dap ba, Bumrawng Komiti Rung Gawk Nu gaw, July shata 27 ya shani hkying 8 aten, du wa na 2023, 2025 shaning masum ning lamang na, galaw sa wa na, bat jasan bungli masing ni hpe, bawng ban hpawng galaw ai lam na chye lu ai. Hpawng hta ginra daju bat jasan ningbaw salang kaba Nhkum Du Awng, Dip O kaw na, hpawng hpaw mungga shaga ai hpang, Uru ginwang ginjaw bat jasan ningbaw, Du Up Jum Lajai Zehkawng, BC kawn mung, kani nang hpa ma majaw hten za hkrum ai lam law law hkrum sha sai. Anhte shada makawp maga la ra sai, yawng lit la myit hkrum ai hte, magam dap, makan dap, mare buga, amyu ru sai n ging hka ai sha, tatut hkrang shapraw lu hkra galaw sa wa na lam, yak hkak dut dang ai lam ni law law hkrum sha ai rai tim, shakut sharang nna kani nang hpam bat jasan bungli hpe madung dat let, gran da sai magam bungli ni hpe majoi gran da ai hku n re sha, awng dang lam lu hkra amyu sha yawng jawm shakut sa wa na hte, magam bungli galaw sa wa ai lam hta, Karai Kasang hpe myit dum akyu hpyi let, yawng jawm shakut sa wa na matu, hpaji jaw mungga hta tsun da ai re. Ginjaw kaw na matsun dat ai lawng lam yawng hpe galaw sa wa na lam, ginra mahta na galaw sa wa na magam bungli ni rai nga ai, rim ahkyak la ai lam, hkyen jasan ai lam ni, shawng de n galaw yu shi ai ja ja ahkyak la ai lam ni hpe tatut galaw sa wa na matu bawng ban la lu sai lam, Uru ginwang ginjaw ginra bat jasan komiti amu madu ya na zawn tsun dan ai. Ginjaw matsun nga ai hte maren, rim ahkyak la ai, hkyen ai, dai de madung bungli galaw wa na re, rai na, shawng de n galaw yu shi ai, rim ahkyak la ai lam ni mung ya gaw, kau na laja ai ladat ahkyak la ai hta, laja ai hku na ladat hku na ahkyak la ai lam ni mung, tatut galaw wa na matu bawng ban la lu ai. July 3, August shata praw kaw na gaw, bungli shang wa na hte, July shata laman garai n htum shi shaloi gaw, coordinator hte DIFC ni bungli masing lawan tang wa na matu, ya ndai kaw na wa hte zuphpawng galaw na lawan tang na matu, dawdan manit ni jahkrat la lu ai, rai na, ndai n myit mada ai nang ginra hta mahta na, rim ahkyak la ra ai daw ni hpe mung anhte bawng ban jahkrup la lu ai. Lai wa sai ten hta bat jasan galaw sa wa ai lam hta, lusha masha hte dut mari masha ni hpe rim ahkyak la ai lam hta, rim zing la lu sai kani nang hpam arung arai hte ja gumhpraw ni hpe gara hku hkang zing hparan sa wa ai lam hpe, Uru ginwang ginjaw balik dap matsun du ya na zawn tsun dan ai. Bungli hpe anhte balik dap hku na galaw gumhkai sa wa lam rai yang, ndai kani lusha ni hpe mung anhte tara rung a lam san hte maren, ndai lusha ni hpe gaw shata 6 degree ari jahkrat na me e anhte htawng kaw hkang zing ai lam nga hku re. Kani nang hpam dut hpaga galaw ai ni hpe gaw anhte arung arai hte hpawn rim na me e, arung arai sakse sakgan hte hpawn anhte amu gaw gap na me e, tara rung de e tang nna, tara rung kaw na me e, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi a kani nang hpam bat jasan lam san hte maren, dawdan jeyang ai lam galaw re, rai na ndai bawng masha ni hpe gaw shanhte ging dan ai ari ni hpe jahkrat nhtawm e, anhte Uru ginwang ginjaw balik dap htawng hta e hkang zing ai lam galaw re. Bai na ndai kani arung arai hte e rim la arung arai mahkra hpe gaw, anhte balik dap kaw na me e, tara rung de e tang madun rai na, tara rung kaw na me tara jeyang dawdan ngut ai hte ndai manu dan ai sutgan arung arai ni hpe gaw anhte mungdan sutgan dap de tang ap nhtawm e, ndai kani nanghpam arung arai ni hpe gaw anhte Uru ginwang ginjaw kani nanghpam patsan komiti rung de ap ya lam hpe galaw nga ai re. Lai wa sai shaning hta kani nanghpam pat jasan ai lam hpe galaw sa wa ai hta rim ahkyak la ai lam hpe laja lana galaw la lu sai. Ginra pat jasan ni kawn 2014, 2017 laman, lusha masha hte dusha masha ni hpe rim ahkyak la shadum sharin ai gaw masha 1000 lam rai sai hte, dawn dabang de shalai ai gaw 100 lam rai nna, Uru ginwang ginjaw KIA masat 9 dap ba kata na, pat jasan komiti ni hte palik dap ni pawng hpawm galaw sa wa ai hta mung, 2023 ning July shata du hkra rai yang, rim zing la lu sai nanghpam ni gaw, kani hpraw, Bawp Tawng kawng 130 jan, Yama Tawng mun masum e 1800 jan rim ra lu sai hte, dut hpaga galaw ai hpaga kaba masha marai masum hpe mung rim ahkyak la lu sai re. Bawngban hpawng hta ginra daju pat jasan komiti salang ni, Hpakan ginwang pat jasan komiti salang ni, Nawnglut ginwang pat jasan komiti salang ni, Kamai ginwang pat jasan komiti salang ni sa du shang lawm bawngban ai re hpe Uru brang tang madun da ai. Shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.